Ni sa yadra vinaka ragone. Nikua au na via talanoataka vei kemuni na kena tauyavutaki na lotu Wesele. Au vakawilia tiko na nona ivola qase levu e tu kina eso na italanoa totoka me baleta na kena tauyavutaki na noda lotu ko da sa mai okati tu kina me da lotu Wesele. Ni sa kila tiko ni tauyavutaka o koya na turaga oqo o John Wesele, e? O koya e lako mai dua na vuvale lotu. Ia na gauna e yabaki 5 kina, a qai kama na nodratou itikotiko. Ratou sa mani lako kece i tuba na vuvale oya. Sa qai vo tiko ga o John Wesele, baleta o koya e tiko ena tabarua i cake ni vale. Na gauna e rai mai kina vaqo o koya, era sa sinai tu i ra. Sa raici tinana rawa o koya. O tinana sa dua na ka na nona taqaya. Ka sega ni kila ena rawa ni bula na luvena ko ira tiko mai a se sega. Era sa qai veitokoni na ivavakoso era tu i kea ragone. Era sa qai vodo ose, e, kila ni dua na turaga i ra, dua e vodo, dua tale e vodo. Me yacova sara ni sa tabarua, ni sa yacova na tabarua ni vale. Sa raici Jone Wesele, ra sa raica o ira ni sa iro tiko mai o koya. Era sa vakasausau na vavakoso era tu cake tu i kea. Era sega ni kila na cava ena yaco. Sa mani tauri rawa mai na gone tagane qo. Tauri rawa, sa bula mai ina ka dodonu beka me yaco vakacalaka me mate kina, ia a mani sega. Era sa marau, sa marau na nona vuvale. Baleta era gone, e nona inaki na Kalou. E vakabulai koya na Kalou mai na ka marerevaki oya. A qai yaco na gone tagane qo me vuli, toso cake nona vuli. Lai yaco sara i Oxford, kemuni sa dau kila na italanoa kei Oxford, e? Na koronivuli kilai levu mai Lodoni, mai na gauna oya, mai na kena tauyavutaki na lotu Wesele mai Igiladi. Me yacova na yasai vuravura, me yacova mai qo se kilai tiko ga na koronivuli ya, ni dua vei ira na koronivuli kilai ka rogo, ka levu era vuli mai kea. Sa vaka ga ya na ka era mai vakatavuvulitaka ena veiyasai vuravura kece ga era lako kina. Qo gone e lako mai kina, e vuli kina na gone tagane qo. Ra gone, na ka au via talanoataka, sa qai dua tiko na nona mataisoqosoqo o koya. O koya na tacina o Charles Wesley. Vaka me sa qai vica tale tiko na nona ilawalawa. E vaka e dua na isoqosoqo me vaka ratou dau masumasu, ratou dau veitalanoataka na iVola Tabu. Sa qai ratou dau vakalailai tiko mai vei ira tale na vo ni gonevuli. Sa qai tukuni tiko vei iratou, vei ira, me ra sa tukuni tiko. Qori eratou na ilawalawa, they are method. They live in a simple way, e? They are method. I kea e lako mai kina na vosa qo, Methodist, ra gone. Baleta o keda e dodonu meda bula ena dua na ibula vakarau, dua na bula vakarau. Bula vakarau e vakarautaka na Yalo Tabu. Na vanua oya e tauyavutaki mai kina na lotu Wesele. Ratou sa mani tubu ra gone, tubu, tubu, sa kaukauwa na lotu. Sa biu vuli o Jone Wesele, sa lako vaqo, vaqo. Ia na ka e qai dau mositi au ni tukuni vaqo, na gauna e tevu kina me ra lai vunau ena veivanua mai Igiladi, era dau vakaviriki, vakaviriki na vatu, ra vakaviriki na benu. Oti ya me caka tu vaqo na vunau, curu yani e dua e vodo ose yani me rawa ni vakacacana na nodra lotu. E sega, ra dei tiko ga ra gone, ra dei tiko ga. E a sa tauyavu mai kea na lotu Wesele. Sa qai mai tekivu me dei ra gone. Sa veilakoyaki vaqo ena yasai Igiladi kece, lai lako Ailadi, lako i Amerika, lako i vei tale na vanua i Aferika. Era sotava na veika dredre. E tukuni ni levu na gauna ni ra soko vaqo, era luaci cagi, era sotava na veika dredre. Ia ra gone na nodra kauta tiko na itukutuku vinaka ka vakatovolei tiko na nodra bula. Oti ya sa qai tukuni me dua me lako mai Viti. Sa ra qai sega ni nanuma tu o Viti na ka ga, na ka ga sa ra rogoca tiko o ira. They are cannibalism, they are cannibals. E, o ira na dau kana tamata, e. Oti ya sa qai nanumi vaqo o cei me na lako mai ke. Ia e dua na turaga sa vakarau tiko me koya me sa lako i South Africa. Sa qai tukuna vaqo o koya, sa via vakamau tiko o koya. Sa lako lai tukuna vua na nona gone yalewa, sa qai tukuna vaqo na gone yalewa, daru masulaka ke sa loma ni Kalou me daru lako i Fiji, na South Seas, me daru sa na lako ga, me daru kakua ni vorata na loma ni Kalou. Sa mani yalovinaka na cauravou oqo. Rau sa qai mai gole, rau sa qai, at last they came to Fiji. Mai sucu i Viti, sucu i ke, va na luvedrau era gone yalewa kece ga. Eda vakavinavinaka vua na Kalou ena nona Yalo Tabu. O koya e cakacaka yaco ki na yalo i Joni Wesele, na nona vuvale, o ira na nona itokani. Mera tu cake ra gone, mera sotava na veika dredre ena gauna oya. E so era vesu, era biu, era lauvacu, era vakatotogani mai vei ira na lewe ni vanua ga mai Igiladi. Era kai valagi vata ga. Ia e sega ni ra saureva. Era cici tu ga ena ivalu vinaka. Ra gone sa nuitaki, vei kemuni, vei kemuni na vakarorogo tiko, ni ko ni na dei tiko ena nona veikacivi na Kalou. Sega ni macala o cei vei kemuni ena kaciva na Kalou me nona liga ni cakacaka ena vica na yabaki ka tu mai. Ia me tiko vata kei kemuni na Kalou ra gone, mo ni kalougata. Vaka tale ga kina vei kemuni na turaga na marama ni vakarorogo tiko. Au nuitaka ni sa rauti keda oya. Vinaka vakalevu.